Juan Félix, jajepopete chupe ñanemoirũre avei ko árape. Maitei rory opavavetépe, maitei karai David Galeano Olivera, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní myakãhára, karai Carlos Ferreira, Avañe'ẽ Kuaareka-aty pytyvõhára avei ha Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ Yta. Karai Feliciano Acosta, Ytamirĩ, Academia de la Lengua Guarani megua avei. Che irũnguéra, mbo'ehára opavave oĩva ko atýpe omohu'ãva ko mbo'esyry peteĩha. Oiméne peteĩhaite ñande jaguereko ñane ñe'ẽ guarani rehegua kóva ko tembiapo ñe'ẽ ñeikũmby rehegua. Kóva Avañe'ẽ Kuaareka Aty, AKA, rupive oñemoñepyrũkuri pe ary ohasava'ekuépe ha péina ko'ág̃a ñag̃uahẽ hu'ãme. Ha pévare amog̃uahẽ peẽme, peẽ tapicha katupyry peñeha'ãva akóinte pemba'apo ñane ñe'ẽ guaraníre, peñeha'ã rehe Peñembokatupyryve ikatu hag̃uáicha jaguereko tapicha katupyry ojapokuaáva pe ñe'ẽ ñeikũmby. Opaite ñe'ẽme ningo ñahendu tapicha ojapóva pe ñe'ẽ ñeikũmby. Ha katu guarani ñe'ẽme oĩramo jepe ojapóva ha'ete chéve ku ojapóva péicha peichamínte ijeheguínte ha heta jey jaipuru hekope'ỹ pe ñane ñe'ẽ. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, la Academia de la Lengua Guaraní ko'ág̃a oĩ Secretaría de Política Lingüística ha avei Avañe'ẽ Kuaareka Aty, AKA, omba'apóva ñane ñe'ẽ guaraníre ikatu hag̃uáicha mbeguekatúpe jaipuru porãve. Che ningo ha'e akóinte, mba'éicha rupi piko ñañe'ẽ vaipa ñane ñe'ẽ guarani ha araka'evéngo nañañehekombo'éiva hekópe. Pévango ñande pe ñahenduhaichamínte jaipuru ha upéichamantengo ñañe'ẽta. Ha ko'ág̃ango oĩma guarani ñe'ẽ rerekuapavẽ. Rerekua, terekuára, péva pe oñangarekóva hína pe guarani ñe'ẽre. Ha pe arenonderãngo ymáma Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omyasãi ñane retãpýre ha ambue tetãre avei pe ñane ñe'ẽ guarani jepuru. Mba'éichapa jaipuru va'erã hekoitépe. Ha upeichavéramo jepe jaike pe tekombo'e ñemyatyrõme kuri Ha ko'ág̃a haimetéma mbohapypa ary upe hague ha ne'ĩra gueteri osẽ peteĩ temimbo'e iñe'ẽkõiteéva, bilingüe coordinado ndajaguerekói, ha péva rehe ahendúva oikóvo umi mburuvicha pyahu ojupíva omotenondétava pe tekombo'e ha tembikuaaty ha mba'e, ha he'i hikuái oĩha peteĩ ñepysãnga pe ñe'ẽkõi ñehekombo'épe. Ha upéva peteĩ hendáguivo ñanembovy'ápe ohechakuaáre hikuái oĩha ñepysãnga. Ha ambue hendáguivo ñambyasy mba'éicha ñande ñane retãme oñehekombo'e vaíta ñane ñe'ẽ mokõivéva. Ha chéve g̃uarã mokõivéva ñane ñe'ẽ ojepuru vai ndaha'éi mba'evégui, mokõivéva noñehekombo'éigui hekópe. Castellano-re ningo jahache'apaiténte avei. Ha péva ha'e peteĩ apañuãi tuicháva. Castellano paraguayo he'i lo mitã ha upéva reikuaáma voi reína. Vai vaíta hína upéva. Ha guarani paraguayo ha upéichatante avei piko. Ñañeha'ãmína che irũnguéra ja'ykeko ko'ã karai katupyry ápe oguapýva hína che ykére, ajépa ko'ãngo ha'e pe omyakãva akóinte pe guarani ñe'ẽ jehapykuere reka ha jepuru porã. Ha ñande mbo'eharaháicha ñahekombo'éramo umi mitãme Che ha'e ko'ẽrõ ára opavave tapicha oñe'ẽkuaa jeýta guarani yma ha guarani rekoitépe. Heta oĩ tapicha he'íva ipuristaiterei ko Ateneo-gua ha Akaygua ha taha'e ha'éva. Ndaha'éiko purista, ndaipóringo ñe'ẽ oreko'ỹva jehe'a ambue ñe'ẽ rehe. Ha katu jaipe'áva rangue chugui pe tekotevẽ'ỹva. Oĩ ningo che ahechaháicha hetaiterei ñe'ẽndy iporã porãva ndojepuruvéiva ko'ág̃a rupi. Ha avañe'ẽ kuareka'aty ningo upéva rehe pe ojeporeka. Rojeporeka ha roguenohẽ rohesa'ỹijo ha romboguapy kuatia rehe. Oĩ hetave posúgui, más de 5000 vocabulario oĩ hína AKA omopyendáma va'ekue ajépa con fichas terminológicas he'i chupe ajépa. Ha ãva añe'ẽndýngo oipuru Secretaría de Política Lingüística, oipuru avei la academia ha instituciones oĩva ombo'éva guarani ñe'ẽ ningo umíva rehe ojekopaite avei. Ha peẽ pejeporekáramo pe ñanduti rogue umíva rupi pejuhúta hína marandu guarani rehegua Ateneo rembiapóntepe jajuhuvéva. Oĩramo jepe tapicha ojapóva avei, sa'i ojekuaa. Ha pévare avy'aiterei oĩre ñanendive ápe karai Yta Academia myakãhára, avei karai David Galeano, hembiayhukuéra ndive og̃uahẽ hikuái ñande apytépe, ñanemoirũ ha péva tuichaitei mba'e, che aguyjevete chupekuéra ha peẽme g̃uarã vy'apavẽ ko tenonderãitegua ñe'ẽ ñeikũmby mbo'epyru'ãre. Aguyjevete peẽme peg̃uahẽ haguére ha tapeime porãite. Mborayhu pa'ũme ñañemohenda umi marandu jahyvykoimi, kuatiahai ha aranduka, opa ñande kéra jaipyguarami, kuatia atã ñeme'ẽ temimbo'ekuérape. Ko'ág̃a ahenóita peteĩteĩme ikatu hag̃uáicha ohasa.